Пос чиріне улуғ чир-суuna хыныс кічіг тӧреен-ӧскен чирдең пасталча. Улуғларының чуртаан чирінің тархынын пілзең, аарлазаң, хайди даа тиксі чир-суубысха аарлас паарсас тӧреер. Андағ сағыснаң піс Хакасияның илееде чирлерінеңер, аалларынаңар кӧзідіглер тимнепчебіс. Пӱӱн Асхыс чиріндегі Анхак аалның пурунғы тузынаңар паза пӱӱнгі чуртазынаңар чоғыбыс. Ағбан суғ хазында ааллар чағын-чағын турғлапчалар. Анзы пу чирлер чуртирға, мал ӧскірерге килістіре полчатханын кӧзітче. Тиктең нимес пістің ӧбекелерібіс пу чирлерні чурт салынарға таллап алғаннар нооза. Анда улуғ суғ хазында турчатхан аалларның пірсі Анхак аалы полча. Чол парчатхан кізілерге аның ӧӧн кӧрімі азылбинча, хазаа ӱӱҷектері ле кӧрін халчалар. Кӱзенектернің кӱн саринзар турчатхан аалны аның аразына кірзең не чахсы кӧріп аларзың. Пу пурунғы тоң хакас аалларының пірсі полча. Кибірлі ол мында чуртаан пай кізінің адынаң адалтыр. Амды піс ол кізі Анхак Иптышев чуртаан тураның хыринда турчабыс. Анхак ол, ниме, орыс тілінең заимствован, Онхах полған аның ады, Иптышев. Аның мында ол улуғ пиҷезі Тӱдек полған, ол минің кирі абымның иҷезі полча, улуғлары ол полған. Пу тураны ол позына пӱдіріп алтыр, я? Я, позына. Мында ол где-то, пілбинчем, минің кирі абым 1891 чылдың полған. Ол мында ӧстір ол ещё, пу турада. Значит, ол нинҷе чылда ол пӱткен? 1800 91 чылда. 70 чылларда пӱдірілген. Я, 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 олар пӱдірілген полар. А мында аал полтыр ба анда даа? Тӧрт пе, пис ле тура полған. Пасхазы мына тағ тӱзінде чуртааннар, чахсы тиректігде, новостройкада парчатса. Анда Иптышевтер, Тахтобиннер чуртааннар анда. Анхак аалда чуртаан ӧӧн род Иптышевтер полчалар. Мында аалда Анхаков полған. Иптышев Анхаков самый аалда пурун мында чуртаан кізі. Пу чирде пурунда пір ле тура полған, дедек ах тура, там пу хыриндағы иңзер чатхан. Анда Анхаков, анаң пу аалда Анхаков тіп адапчалар, Иптышев Анхаков улуғ чуртаан. Аның оолғы Михаил полған. Хызы, тоңмазы, палалары, короче, пірсі тас Новосибирскте. Вот. Анаң пістің аалда, пістің Иптышевтер тағ тӱзінде чуртаан чон. Тігде Хамғазы пилтірінде. Вот андарсың анаң аалдағылар. Топоевтер, Иптышевтер чуртаан анаң. Анаң пеер алдыр палзар кӧселерінзер. Анаң пу аалда пу самый пурун тура пӱдірілген Анхак тіп полған. Иң пурнада. Я. Вот. А пістің Иптышевтер мында Частачых роды. Мин Тишің родызым. Еш Тишің родының пістің Иптышевтернің асхынҷах кізі. Пу Иван аҷым, пістің мында Сабыл Иптышев полған. Кем полған? Антон Иптышев полған. Ачухлабым ниме. Вот олар пістің читі коленный кирі. А Частачых роды, тоғыс оол роды Иптышевтердің. Еш. Олар мында тоже чуртааннар. Олар тігі Тирек аалында чуртағлап чӧрген, чахсы тирек. Вот андар, олар анда чыылысчалар, чыылысханнар пір чыл. Ещё тіпчелер, анзын пілбинчем, Иптышев килген чон. Тіпчелер, суғдаң инген чоннар. Тоғыс оолох тіпчелер анзын. Анаң пістің фамилияны алып пиргеннер тіпчелер анда. Ол тарап парған ол. Хай пірезі тіпче ол, ол Иптышевтер тарап тіпче, оларның тоғыс оол ингенде тіпчелер, Асчак роды, Асчак фамилиязы алғаннар тіпче, Чернёв фамилиязы алған тіпчелер. Таң отаны ол сын, таң сын нимес, мин аны даа пілбинчем, кічіг кізі. А Асчаковтарның тіпчелер, наоборот тіпчелер, Асчаковтар тіпче, Иптышевтер Асчаковтаң сыххан чон тіп. Вот аны точно пілбинчем пірдее. Анхак аалы пастап улуғ полбаандыр. Пай кізінің хости аның харындастары ла чурт турғыстырлар. Пасха кізілер чох таа полған оларның хыринда. Иптышев харындастарның туралары ам даа пӱдін турғлапчалар. А мында Камат чуртаан, аның харындазы Мажас полған, Кармат полған. Вот ол Иптышевтер мында, ол Тиичеңнің частаҷах ікі харындас полған. Ол мында частаҷах роды пар ол Анхак. А пір род хайда парыбысхан? А мында Анхактар аалында мында халған ниме. Анаң пасха чирде парғлааннар, ӱгренгеннер піди. Паза тоғыс ооллар роды Иптышевтер полған. Субботин роды, олар иди Иптышевтер иди чарылысханнар кӧместең. Мында ікі, мында Иптышев Исат Капчых полған, паза Кадуң ӱреккен тігде чуртаан. Олар 50 час 10-наң на кӧскеннер пеер алдыра, тігі тағ тӱзінең. Олар ол Кадуң ӱреккеннің апчағы чаанаң айланмаан, может, ол времяда, ну, кӧзігі тоже піди ойлы нимес. А Исатка чалысхан ол апчах. Тоже, наверное, 50 чылларда піди кӧскленнер, ікі халғанҷы мында семья. Совет ӱлгӱзі киліп, Анхак Иптышевтің туразын пылазып алтырлар. Хай пірее танығлар хоостыра ол позы аны наа ӱлгӱлерге пирібізіп, позының аңмарында чуртаптыр. Іди пу килкім чӱзерлеп чылларға турғызылған туранаң совет ӱлгӱзі чахсы тузаланып алған. Хаҷан, ниме, коллективизация пу пол, пу ниме тіп, анаң конфисковали, и анаң мында школа, мин мында ӱгренгем, 65 чылда мында тоосхам. И ниме, мында сенік полған піди. Піди мында чоон изік полған. Я, мында полған ол піди. Піди. Пик тура полған, я? Пик тура полған. Істі диалог полар, ам чабых турча, кӧр полбинча. Чабых. Ну, ол андағы время улуғ тура. Прай саринаң кӧзенек, чоон, аллығ тура полтыр. 12 кӧзенек полған мында, считай. Тыттаң иділген полар, палай, хайдағ ағас? Я, мына алында тыттаң олар, тігі, тігзер тың арып, тың хайдаң муны тимнеҷең полтырлар. Часхызын тимнеп алар, аны индірҷеңнер суғлығ. Анаң пӱдірҷеңнер. А Анхак ноо нименең пайыптыр ол? Анхак мына алында хайди малдаң на полған полар. Ну, кӧмес чир ниме, ну, тамах салған полар. Паза мында хайдағ ниме. Мал тудып ниме. Анхак аалынзар чон колхозтарны пір чирлерге чыып сыхханда чыылып сыхтыр. Кӧзідімге, Тахтобиннер пу аалзар килер алнында мына пу пӱк кӱзеенде чуртаптырлар. А Тахтобиннер ол мындағы род нимес? Олар соос пилтірін осхан. Ну, меге чоохтааннар ниме, улуғларыбыс. Хайдар-да Тос Кименнең аххан тіп, как, піди чоохтапчалар. Анаң Тос Кименнең ах, тігі, хайдағ-да кізілер мында азырап алып, и анаң Тахтобиннер анаң пасталча. И Ағбан хоостыра чуртаабыс. Иң кӧбізі. Пістің пӱкті мында нинҷе таң тӧл. Чурт тӧлге чағын или чуртаан. Анаң сығара пӱкті суғ кір сыххан. Территориалнайзар кӧс парысханнар. Территориалнай сығара чаада анда парғалап парғаннар, пилтірзер чӧксіннер. И пеер алдар. А сірер дезер, хайдағ пӱк полған Ис пилтір аалдың тоғыры? Биган, Тахтобин. Аның харындазы піс полчабыс, Биганның. Мында улуғлары чуртаан. И анаң анзы ниме, Маткечікте чоо пар Кӱҷең пӱгі. Ол Кӱҷең пӱгі тоже Тахтобин. Кӱҷең. Паза пір пӱкте турған аал ол Тиректер аалы полған. Аннаң сыххан илееде кізілер ам даа пу арада чуртапчалар. Мында пу местода ағас полған, чағыс тирек ӧскен мында. Соонаң ол хурғап парған прай. А пу чазыларда пір ағас таа чох полған. Пу ачых местелер полҷаң. Мында я арбуз полған. Салҷаңнар, горохтар полҷаң. Чир тамағы салҷаңнар ещё. А пу сархында піди. Ну, анда-мында піди кӧмес туралар турҷаң полғаннар. Мының алнындох. Килген тайыбым мында, минің ачулабым, ах хаттығ полҷаң, ол ниме, объездной полҷаң. Ол анаң даа хорых, харлар содылдырмай, кибік нимеге толдырып суғып алҷаң полғас. Анаң пірее ле андағ оймах таап алза, анда ол арбузты чіп алҷаң полғас, одырып ал. Вот. А аал хай саринда полған? Аал пу саринда полған. Мында ам суғ азып парыбысхан. Тігдең ӱмӱктіп ала, ол хырға хоостыра кірҷең полғабыс андартын. А улуғ аал полған ма? Мында тың улуғ аал полбаан, кічіҷек ле аалҷах полған. Кемнер чуртааннар? Мында Тееркі аалында анзын точно чоохтап полбассым, но Чыртыков тіҷең полған, Валя чуртаҷаң, чуртаан. Иптышевтер чуртааннар мында. Анаң кем, вот адын ундутчам, язба. Че мында ӧскен тирек хоостыра адалған аал, я? Я, чахсы тирек полған мында. Анаң мының пістің кізілер хоңаалығ піди парчалар, удур чабаннар. Мының арағ алып алчалар, пилтірзер, пилтірнең нандыра, мындох кӱлет сапчаң полғаннар. Чол мында полған, я, тігде чол чох полған. Аның кӧбізі піди чӧрҷеңнер. Мында чол парған, я? Я, новостройка, анаң пилтірге кӧні полған. А новостройкада чох полған, анда чазы полған пір. Ана ол комбинат пӱткенде, турғысханда, ол старый посёлок полған. Анда кічіҷек ле тамбаҷах полған. Вот анда ол аал полған. Анаң как ӧс сыххан комбинат хоостыра, и ол новостройка килген кізілер тоғып парғаннар анда. Анаң тіҷеңнер: «Ой, айналар, чу, новостройка чох полғанда хайдағ истіг полҷаң», — тіҷеңнер. Малға даа ниме, ан соонаң уже мал чітіп пастап сыххан, и ана совхоз уже, совхоз хайланып парыбысханда, мына пу местелерде прай хыр полған. Хыр салчабыс, тартчаң полғабыс тракторлар. Мин трактор курсты тоосханда мында тартығ маңнығым ох. А хаҷан пу ағастар ӧс парғаннар? Пу ағастар хайда-да табырах ӧскеннер, пілбес. Мин армиядаң килгенде, тігі сарханда новостройкаға яблок саларға огород пиргеннер, совхоз. И мына мының кистінде аал полған, аал хыринда кистінде полған. Анда уже аал чох полған уже. Яблок салҷаңнар. А тігі пазы, тігі чазыда прай анда тамах салҷаң полған. Мир. Сулай салыпчаңнар, анаң объезднойлар тутысханнар, мында новостройканың малын кирібіскен. Анаң совхоз тузында отделяться полып чӧрче, пилтір отдельно, пір Ворошилов отдельно полып. А пу аалдың чоны хайдағ чылларда кӧс парыбысхан? Вот аны чоохтап полбассым мин. Аны уже давно, уже мин кічігдӧк олар кӧскен андар. А директор аалның тӧрт анҷа тура полғанын пілчем. А ниме, пеер кӧскенін чахсы пілбинчем, но пілчем, что мында чуртаабыс. Тігі хостида мында, Байкалҷымның, Кирҷімнің, короче. Всё. Прай чон кӧс сыхханда, олар даа кӧскеннер, я? Олар даа прайзы андартын кӧзігеннер. Ноға-да. Но ол полған нинҷе чылларда. Колхозтар ещё полған. А тураларны кем пӱдірген оларға? Постары? Постары кӧдіргеннер. Ол туста прай постары салған. Анда сірернің пу улуғ іҷеңернің туразы ол анда турған, директор аалында. Я, я. Анхак аалдаң ырах нимес тағлар тӧзінде чи нинҷе кічіг аалҷах полған. Анда чон чӱзерлеп чыллар истеніп чуртаан полар. Мал тударға уғаа чахсы чирлер. Совхозтар Советский Союз тузында чыып сыхханда пір чирге, кічіҷек аалларда чыып сыхханнар, аннаңар пір чирге чол. А то пістің мында пу аал хайди адалҷаң, пілбинчем. Но меге чоохтаан, Тобит аал полҷаң мында, Тобит аал. А піди тігі тағ тӧзінде, улуғ тағ тӧзінде. Хамғазы пилтірінде анда. Прай ол пірее узуны 400 километр. Прай ниме турғаннар, хуторлар. Оларны прай пеер чыығаннар, ол чонны. Пилтірзер, нимезі, Ис пилтірінзер алдар, пилтірзер алдар. Мында полған пістің аалдағы Ачылдағы пары тіп, тігі сархыны, и пу сархыны иди тіп адаҷаң полтырлар. Пу мында Евтышевтер чуртаҷаң полтыр, Топоев, Анатолий Таймин, мағат помню, тігде оларның вентилятор, насос турҷаң полған, суғ качайлаҷаң, олар аның хыринда чуртааннар. Пу аалда. А абам ниме, тігі Хамғазы сыхчатхан чолдың хыринда, анда чуртағып чуртааннар. Тігі чалғыс тирек турчатхан чирде, анда Кемпеткечтің абазы чуртаан. Ікі тирек полған, пісті хорғап парған анда. Ол ағаа читіре аал полған пістің. А хайди адалған? Вот, Хамғазы аалда. Хамғазы пилтірі, я? Пилтірін, я. Иди адалған полбас пісті. Иди тіҷең полғаннар, улуғ чон. Туралар прай мында. Мында, анда, мында турҷаң полғаннар. Но мин кічігде сала-сула помним мында. Абам ағыл киліп, мында ойнатхан полғабыс, ойнаҷаң полғабыс, ол тураны Саян абам. Аны помниғандыр. Хай орында турған ол? А мында ырах нимес, тедіг ам сидін тудып парған, аның кистінде ле столбалар хыринда. А хости суғ чоғыл? А пістің суғ мында Хамғазы суғ, мына, Хызылағым сӧӧктернің кистінҷе, иди ахча ол суғ. Анда. А мында суғ алҷаң полғаннар. Колодецтер, мында пу сиих, сарығ сиин аразында колодецтер ле дее пар. Вот аны чабаннар, уже аны ол колодецтерде прай ниме тӱскеннер. Чаплабысханнар, хойлар кире тӱседі. Вот. А тігде специально насос полған оларның, чоон водокачка полған. Аны ол чилге айланчатхан вертушкалығ полған анзы. Анда Анатолий тайым ниме чуртааннар. Ол сархында. И пу Хызылағымзар парчатхан чолдаң, Хызылағымның, но, парчатхан, Хамғазы сыхчатхан тағдаң. Вот анда кизек алығыс полған, пілбинчем, анда кемнер чуртаан. Ордалары иди ле, анзын чоохтап полбас. И тура ордалары, хайы, колодецтер анда прай полған. Андартын Чебодаевтер, ниме, Топоевтер. Ну, чазы халғаланыр, иң кӧбізі аннаңар. Топоевтердең анда пис харындас пір семьянаң сых парған. В общем, анда кӧп кізі чазы халған, и пеер алдыра халғаннары кӧскеннер. Палалары тигір. Хамхазы суғ. Амды пірдеезі чоохтап полбинча, ноға пу суғ піди адал парған, че пеер орындағы чон ӧнетін имненерге чӧрҷең полтыр. Минің хайди тигі, улабымның иҷезі Чилбіҷең ӱреккен полтыр. Олар чайғызын мының алнында тадарлар чайлағға чӧрҷеңнер. Пу Тиректер аалынаң сығара чайлағға андар сыхчаң полтырлар. И олох туста Хамхазы полтыр. Ол 1800 чылларда хайди олох тустарда полған. Канав идӧк че ол Хамхазы суғ. Анаң мына ам пу кошара полчатхан анда. Огородтарын анда тутчаң, суғлаҷаң полтыр. Анда сала чабыс чирде сыхтығ полған полар. Я, чабыс чирінде. Анда. Мында пу Тиректер, мында прай ааллар полған, анда мында узун ааллар полтыр анда. Пу Хамхазы матап чонға туза пирген суғҷах полтыр. Андағ тӧӧй, мының алнындағы чонның чоохтарын иссе, матап полыстыр пу тағ пазындағы кізілерге. Аннаңар пу суғдаң хоостыра олар мында чуртаан. Чуртаан, уй салынған полбастыр пісте. А то суғ чох чирде кем уй, ниме идер, чуртирҷых. Но мында пу Броньканың абазының тедігі чалғыс тирек турчатхан, анда пір тирең колодец, че, хайда даа тирең колодец полған. А ол полған, аны соонаң на чабаннар аны туйахтапсханнар. Андар маллар ла тӱс. Вот. Пурунғы чир. Я. Мында прай от пу хайда даа мағаа тӱсчең полған. Мин мында аал хойы хадарғам. Анаң мында пу ла тӧңізектің хысхызына читіре дее сабылғам отты. Ам пірдеме чоғыл. Сых тас ла? Я. А ноға, иди, хой прай ниме чіпари полар ба? Хой даа, мал даа полбас па. Мының алнында от хайда даа мағаа тӱсчең, ам от таа чоғыл, от таа ӧспинче. Чир асхынҷых, малға чӧрҷең чир чох полар. Я. А мының алнында мал хайда кӧп полған, всё равно же от ӧсчең полған. Андағ даа ноо ниме полар? Чылдың полар, тустың айнапчам, паза хайда ниме полар. Чыл, прай ниме алыс пари, я? Алыс пари, прай ниме. хазының хыриндағы тӧңейектегі обаалар муңарлап чыллар мында тур парирлар. Ол пурунғы ызых чирге тӧӧй. Піс ам суурчабыс ікі тасты, кӧргенніг тасты, пӧзік тастар. Сірернің ағыңарда хайди хорыхтырҷаң полтырлар? Ол кізілерге, чонға суғ пирбин, хамғазын суун пирбин, огород суғлирға. Ол позын ала суғлап, анда анаң иирде орайда пір апчах тоже соседи піле сағынмахтыр. Хостах апчах полтыр хайдағ-да. Постарыңарның ағыңар? А, я, минің улабым. Анаң улабым, ол соседи киліп, пу ікі, пу хайаның, курганның пазында. Хайлар пазында? Я, хайлар пазының ӱстӱне аттары ӱстеп, андар алдыра салтыр. Анаң ӱстӱне, Худай ағым, я, улабым айлана кӧрді. Хайа ӱстӱнде айна тӱсче, харахтары хызарча, я. Анаң ибінзе парып пихтініпчең полтыр. Вот анаң хара кізілер иди огородтарын суғлап, хамғазы суунаң иди суғлап алҷаң полтырлар. А, иди сағыстары читірні. Вот, аны мындағы улуғ кізілер чоохтаҷаң полғаннар хатхырып. Ойда даа чоон апчах полған, иске сыңмас. А хортаған айлығ улуғ полтыр. Айны нименең хорыхчаң полар? Я, ипчізі чамыс ла кізі полтыр, чамызых ла ипчізі. Вот. Чон чуртаан чирде ызых чирлер хайди даа полҷаң. Пурунғыларның тайыҷаң чирін Анхак аалдағы пӱӱнгі дее тӧл чахсы пілче. Анда Иптышевтер парчалар, анаң кемнер, ну, аалдағылар пезе парча. Пу ізіг полча, хуруп сыхча прай. Анда тағаа сығып алып, іліг тастап, анда ниме идіп, анаң ипчі кізілерді, пілбинчем, чыластып алып, тағ индір чӱгӱртчелер ол. Тигір даа чоны. Аның соонда пір чарчыс. Пірее кӧргезер анда? Анда мин кӧрмеем. Но искем анда парчаларын. Даже минің дее кічіг ипчілер андар чӧргеннер. Искем, мин позым чӧргем андар. Андағ даа сынның андағ оңдай полҷаң, я? Я, я, я. Ипчілер хуба чыластын мал, ну, тайығ ипчілерді албинчалар. А мында ӱнетін ол наңмыр хығыртығы пар. Чыластын мал, хуба чылас, ол тағдың индір чӱгӱрчелер. Анаң ниме, Худай хатхырып па, ылғап па, чылас кізіні кӧрзе, наңмырча. Азы пілбинчем. Сыннаң иди полған. Ідӧк пу Хамхазы хыриндағы орыннарда тағ ээлерінің чоллары парча тіп чоохтасчалар. Ам сірер военный кізізер. А ээліг чирлерге, тағ-суғ ээзіне киртінчезер бе? Тағ ээзі, суғ ээзіне ноға киртінмеспін, киртчем. Потому что позым меге киліскен андағ нимелер пістің мында тағда кӧрген. Пір хати кӧргем, а ікінҷізін кӧргенде мин уже киртінгем. Кічігде уже кӧргем, аны хайди кічігде. 17, андағ частығ поларды. Анда даа хорыхпас кізі пірдее. А сынап поларды кӧргезер бе, алай ноо кӧргезер? Ну, кізі кӧргем. Ырахтаң кӧргем. Анаң парчаң кӧргем, тахпин халғам ол кізіні. Тағда ачых чирде тағаа сыххам. Хайди полған, піди чоохтаза. Абымнаң хада хой хадар парғабыс. Ол абым минің, ниме, хой хадарча, мин хада хадар чӧрчем. Полысовнаң Тастығолдың, там хол пар пістің Тастығол. Тоже суғ сыхчаңнар. Хамғазы, піди ахча Тастығол. Анда хойды, ниме дее, сӱрігі тіп, ол хабырға сарысхам, кӧрзем, пір кізі турып алып, мині піди хығырча. Холдаң саапча піди олар. Ир кізі бе? Ир кізі, ну. Ікі пазохтығ піди олар. Анаң мин сағынчам, пу на островта хазахтар полар тіпче, пірее. Чӱгӱр парғам андар, олар пірее хой тудып алған. Ырах полбаан анда, пірее 20 метр. Ол кізі маңмас ниме чӱгӱр парыбызарға. Ол холын сап піди чатыпсың. Чӱгӱр килгем, кӧргем, ибіре прай пахлап чӧрген, пірдее кізі чоғыл. Анаң абамға чоохтаанда ниме. Мында андағ нимелер пар теен. Кӧртмесче. Киртінгем, абамға ноға киртмесін. Сундух тас ідӧк Анхак аалның танығлығ орыннарының пірсі полча. Ниме хынығ, ол ідӧк чӱзерлеп чыллар мында чат парир, че чирге пірдее пастырбинча. Аны алтынзар пахлазаң, аны ам на кем-де ипти чирге сал салғанға тӧӧй. Піс Сундух тас хыринда одырчабыс, хас-хаҷаннаң ох ол мында ба? Мин тӧреенде ох ол мында полған. Пілчем, ханҷа чуртапчам, пілчем мин аны. Но мында ол Хуртуйах тас хыринда мында минің иҷем Манит, иҷемнің бабушкам Манит, Хызыл Ағбанның позы. Пай хызы тіҷеңнер. Фамилиязы хайди полған? Фамилиязы Тахтобина тіҷеңнер, то Топоева тіҷеңнер, пілбинчем мин точно. Но Манит, ол ікі ирге партыр. Анаң ол пай хызы теен кізі киліп, ол алтын мында, что ли, чазырған, пу хайлар аразында. Анаң ол кічіг, ол ікінҷі ирнің апчағының оолағын Афанасий, кічіҷек полған, аны пар, чӱктеніп алып, пеер килібістір зе. Ол алтынға кӧрерге килген полбас піске позының. Анаң ол андарсың сығып, анаң пу чалым хайлардаң анаң аңдарыл парча зе. Анаң мында чабан Коля Иптышев. Анаң ол Коля Иптышев хойның малларын сығарып, хойларын хадарып, анаң орта пол парча. Ага. Анаң мында чоот парған, я? Чоот партыр. А ол ағас соонда арт салған полбас па? Анзы хазых, кічіг пала, номер нан полбинча, чоохтап полбин. Анаң мында, аның кірезін мында турғысханнар. Мында кірезі турҷаң полған бабушкамның. Вот. А таптың ол алтын? Арғы даа пілбинчем. Тапхан ма, таппаан ма, пілбинчем. Хайдағ ырах чазырған? А, иди тіпчелер. Минің таябымның, таябым тоже идӧк. Алтын мындағ хайлар аразында тағ тӧзінде чазыр чалтырды. Аның ипчізі тіпче: «Че, ӱлексезің солооң, — тіпче, — чоохта, хайда алтынның суххазың кӧзеге», — тіпче осхас. Так и чоохтабаан. Ал алтын хайда даа пар ба? Я, хайда даа чазырған пар. А ноға сығарбадың? А, пілбинчем. Алтынны тіпчелер, анда часхарыхтығ ниме. Анаң ары. Но ниме теені полча? Ну, хомайға тӱсті ниме. Часхарыхтығ. Я. Чонның пыласхан алтыннар, ол мының алнындағы байлар. Анаң ары чоннар ылғап, пыластыр, пыластырып ылғап, аны харахчазын аны иди адалған полбас полған. Часхарыхтығ ниме. А пу Сундух тас ол хайдағ-да кибірліг андағ орын нимес, олаңай ла піди. Да, мин ханҷа помню, пеер алдыра кізі килген, не помню мин, что ли, тастаныр. Может, исчӱрче тас тіпчелер, а так пістің анда килген, киліп иди ниме чатхан кізілер сизінмеем. Анхак аалдағы иргі тураларны піс сірерге кӧзіт пирдібіс. Че колхоз тузында турғызылған пасха даа ибдер кізі хайиин тартчалар. Пу Чебодаев харындастарның туразы. Паза пір кӧріндіре турам, анда чуртаптар сірернің улуғлабаңар. Ады кем полған аның? Чебодаев Как Матвеевич полған андағ. 1891 чылда тӧреен ол пу аалда. Анаң Ит, 25 чылда пу турны документ хоостыра, 25 чылда, 1925 чылда пӱдіртір ол аны. А пик тура ол идӧк пай пик чуртаан ма? Я, ол хайди, аннаңар кӧп чоох парча, но алтын ниме таптыр ол. 11 частығда Маткечікте ол хайдағ-да кізі абазы андар салковайға чалҷа пиріптір чайғызын. Ол анда хадарчатып алтын таптыр. Анаң ол алтынны 11, ӧзіп алғанда ол аны чазыр салтыр, анаң ӧзіп алып ол алтынның ниме, маллар сатып мында турбахтыр, анаң иди ниме тіп, ниме. Анаң мында революция полып киліп мында, анаң туразын пыластырлар анаң, анаң нандыра туразын айландыр пиртірлер, а малларын нимезін прай алып алғаннар. Анаң ол хайди ікі класс ниме тоосхан ол Уссурийскте духовный семинария ба или ниме, ол грамотный саналча. Пастағы князь мына имени Ворошилованың мына мында вот, князь полып мында пастаан. Анаң ӱр, ниме, колхоз кнезі полып тоғынған ол? Ӱр тоғынған. Анаң соң, ниме, кізілерге тамах ӱлестір ол. Анаң кем-де хоп тусханда, аны ӱчӱн пір чыл одыр парча ол. Ну, алда хайди оларның, ниме, прай хазна, хазна тіп, оларның 30 нинҷе-де, ниме, чылларда кізілерге тамах ӱлестір ол. Анаң кем-де хоп тустыр аны. Тиді ол ниме. Сығартыртыр, я? Я. Аның позының кузница, кузнец полған ол, пістің аның пу, мына алында кузница прай полған мындағ пу, нимені тартып, прай Горн полған. Я, я, прай полған піс кічігде. Андағда ол ӱлгӱннең сых парған даа полза, ол пик чуртаан, я? Я, я. Ӱстӱнҷік полған. Ну. Анаң пу турада кем чуртаан? Соның минің абым чуртаан мында, пір сархында. Абыңар ады кем полған? Иннокентий Егорович, кир абымның орыс ады Егор полған, а онағыда как полған, а паза Фёдор харындазы, ол чааласхан, алтынҷы танкызының ол ниме чааны тоосхан, пис танкы, ну, хайди тигізі, и тірі халған піди. Но ол аның чӱрегінің хыринда осколок полған, операция ол времяда итпеҷеңнер, идӧк ол аның ниме. Чуртаан, я? Я, чуртаан аның ниме. И что ол 72 чылларда ӱрен. Иртіп пар. Че аннаңар пірее ниме чоохтаҷаң ба? Чоохтаҷаң, хайди тіпче, пу Курский чаада ниме иткенде тіпче, или анда улуғ танковый чаа полды тіпче, анда тіпче, пірдее ниме кӧрінминче, танкылар кӧпче тіпче, анаң танкыларын аттыртыптырлар, анаң экипаж алтынаң сығып тіпче, мындағ кӱл тіпче анда, ниме. Анаң хобырға идіп алып, 2 час чатхабыс тіпче, ниме, ол суғда. Анда тіпче, или пістің радиацияларлар тіпче, ну, кӧрінминче піди же. Прай ла ыстыхча, ниме. Иди чатхабыс тіпче, нинҷе анда, ол суғда. Ещё соох полған тіпче, а хайда чуртирға сағынчазың, ниме. Фёдор Чебодаев Анхак аалдағы иң саблығ чааҷыларның пірсі. Ол 1945 чылда Рейхстаг алнында сомға суурын салтыр. Пу сом ікінҷілес чох Илбек Ада чаа тузындағы иң танығлығ сомнарның пірсі. Анда пістің чир-суғҷыбыс, Анхак аалнаң сыххан хакас чааҷызы Фёдор Чебодаев. Анхактағы библиотекада пасха даа Илбек Ада чаада араласхан кізілернің сомнары. Оларның прайзы постарын айабин чир-суубыс ӱчӱн чааласханнар. Ідӧк мында аалдаң сыххан саблығ кізілердеңер алынҷа альбом тимнел партыр. Орындағы клуб, пасталығ школа, имнег туразы, паза чонның кирексінізіне кирек ниме пу аалда чоғыл. Улуғ чол хастада чуртапчатхан чон Асхыс пилтірзер ол-пу кирекке пар килче. Олғаннарны Калининзер автобустар чӧрче. Пасха ааллардаң артых таа нимес, хомай даа нимес аал. Че полған на чирнің позының кибірлері, кип-чоохтары пар. Олар тӧлдең тӧлге халып одырчалар. Чох полған мында хайдағ-да ниме чӧрче тіп хара. Кемнең хада кӧргебіс аны. Чоғартын килче, ах ниме, хара осхада полған. Пу пістің ох улица, піди чоғартын килче, піди алар. Анаң ниме, столбынаң тиң килче, чарып килче. Ну, анда пу ӱзінҷі турымнаң сығара ирепчі кізі ӱрекеннең апчах. Ізіг, ну, сайын парғаннар, ізіг турлары кип парған, постары хада кип парғаннар. Аның соонда ікінҷі кӱн полған, чыып салған соонда. Чоғартын килче, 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 анаң ниме. Ол ниме, пасхан сай кічіҷек ле полып одырча, чамысты, чамысты, анаң пу Байкал чонның туразына читкенде, чамыс полып парып, нимезі, оградазар кире чӱгӱріскен. Ах, идӧк ах ағар пала. Піди пос хараанаң ікі кізі кӧргебіс. Анаң мында чӱрзең, ол ӱреен ол. Анаң кӧрдің ме, тіпчем, кӧрдім, тіпчем. Аннаң полҷаң, так и полбаспын. Сірер ээліг ниме киртінчеңер? Ээліг чирлерге. Ха, кӧмес сағыстың ойын полысханда киртінерге сағын тӱстім. Ундут салчазың нимелерді, аның соонаң. Піди, мының алнында кізі чиит, андағ нимелерді вообще ниме салбаҷаң полған. Ам піди пола-пола киліскенде, киртінерге дее киліс парча, хайдағ даа пілдірче. Сизінгезер бе, кӧргезер бе, но ниме? Кӧргем мин, но позым анда даа, мына пу кӧй парған турада чуртаам, мин кічіҷек школьный тур полған, сельсоветтің. А анда чуртаанда. А нимезер алдыра чӧрҷең полғабыс. Клубха чӧрҷең полғам. Чииттең оймааны. Анаң клубтаң килчет. Хосханах алдымда кізі парча. На, парча, парча, кирегім халбаан, а мин соонҷа, клубта чӧрчең кізі сах чӧрче бе, тізең. Анаң килчет, кӧрчем. Піди кӧрчем, кізі кір халды. Тедігзер алдыра, ам сағынчам, ниме кір парыбысты андар алдыра, кем полҷаң ол. Минің сархымзар алдыра. Оғаа даа ізік азылбаан, хайтпаан. А анда ниме полҷаң полған, кічіҷек сеновал чох полҷаң минің андар. Сағынчам, андар кір парыбысты. Чох. Анаң тас салып алып, андар алдыра чалып сыххам, андар алдыра. Чалыпчам, чалыпчам, пір дее ниме сыхпинча. Ам ибзер кір парып, тағын тартып. Нандыра сых килдім, хосханах алдымда хайдағ-да ниме турча пірдее. А мин аның аш холымзам, ниме пу мында сағынчам, пӧзік ле. 2 метр чох. Піди кӧріп одырчам андар алдыра. Піди кӧрзем, чыл пари. Мында кізінің тені чыл пари. Чылығ алғаннарында, огородтар сидінердің ӱстӱре андар чылығ алған. Соседімзер алдыра. Аның ӱчӱн иди, иди тіпчем, хайдағ-да ниме кӧрдім. Тіпчем, аның ипчізі хазох полған, Байкалдың. Аны ол улуғ-улуғ кізілер тіпче, о, тіпче, андағ ниме тоғаспасха лучше. Анаң ол, аның ипчізі ӱреен соонда, Байкал Васильевич, анда кем чуртаан тоже. Минің соонда, мин пу тураны пӱдіріп алғанда, Егор чуртаан Чебодаев. Кӧп парған, олар ол турадох ирепчі. Анаң соонаң Байкал Васильевич хорохтар мындағ минзер пастыр килтір. Киртініп аңаа тіпче. Тіпчем, ноо ниме пол парды. Мындағ пӧзік кізі кӧрдім, тіпче. Тіпче, одырып одыртхам, тіпче, піди ле худайғам кӧрзем, тіпче, алдымда кізі турча, ирді. Чӱзін кӧргем, а, тіпчем, чӱзі харахлы че, тіпче, пірдее чахсы даа кӧр полған, тіпче. Хорыхтырчалар сағынғам, тіпче. Анаң соонаң, тіпче. Ол, тіпче, сосед полған, тіпче. Анаң соонаң, тіпче, мағат кӧріп алғам, тіпче. Хай. Ол кӧр парған сосед полған, тіпче. Вот, андағ тлас чоохтаан тоже. Андағ сірернің пу улицада ниме пілдірче, е? Пілдірчелер. Пілдір парчалар. Ам, да, мин ам арасха сыхпинчам. Харахтаң оңай. Хуртуях тас. Прай хакастарға улуғ тас. Ағаа пазырарға, аннаң сурынарға пасха даа хазналардаң кізілер кил парча. Анхак аалдағыларның нинҷе тӧлі тізең аннаң хости чуртаан. Улуғ инейнің ӱлӱзін кӧрген. Байкал аҷамның час кізілер. Ол, ол кізілернің ады Ойнаан, анаң ікі харындас. Кӱсті киліп, ол тастаң хуртуйах тасты тастаптыр. Анаң тастаң тастаанда, ол сырайында хайдаң-да хостығ. Я, ол тас тип, ну, ходыр сабыстыр. Ойы сабысхан, короче. Анаң палалар иди ойнап, ойнап полғанда, соонаң туңмазы, ол тастаан ол аҷазын че. Мылтыхтаң олох чирін чоохтас. Олох орынға тип. Я, я, олох орынға тип. Аны мин позым кӧрбеем, а Байкалҷым чоохтаан, андағ полған. Хайди. Кем? Ол иди атырып. Атырған сразу, атыр сал. Ну, мына алнында мылтыхтар поле полҷаң. Тадарлар чаалар чӧрҷең. А, ниме? Харындазы иди мылтых алып алып, нимезін, аҷазын ат салған. Тігізі хайди тастаң, тастаң, хуртуйах тасты. Мынзы иди ат салған. Олох нағына тип. Я, я, олох сағынаң типтір. Аны даа хуртуйах тас ол. Ол арса, иди прай. Ну. Тарынған полбас па, я? Конечно. Мин идӧк сағынчам, тарынған. Мындағ изі чох киректі иткен кізінің ӱлӱзі чахсы ла полбаандыр. А анаң музейдең хуртуйах тасты ағылғанда, ол туңмазы ол кізінің халған мында. Семьязы халған, прай. Ол аҷазын ат салған. Аҷазын ат салған кізі. Пірдеезі килбеен. А пістің аал прай постоянно чыылыс парған. А ниме, ол кізінің семьязы вообще парған анда. Хуртуйах тасты музейзер апарарға идібіскеннерінде Анхахты ағох иреннер ол тасты орыннаң ходырарға полыстырлар. Пістің аалдаң кізілерді чыып алып, анда хастырғаннар. И анда хасча Байкал харындас, ну, абымның туңмазы, и Павел харындас. Олар анда, и прай алтыдаң читі-сигіс кізі полған. Аны Байкалҷым чоохтапча. Музейзер Абаканзар апарыбысханда, хастырлар олар аны ходыр. Ходырчаңда, ол тастың алтында. А мин аны чахсы піл полбаам. Таң ол ходырғанда тас алтында полған ма? Или пістің ади тіпчелер, хости салза, тас алтында тіпчелер. Горшок сағып килген тіпче. Андағ ідіс. Анаң піс кӧрерге сағынғабыс, ол учёныйды кӧріп алған тіпче, анда нойын барын. Алынҷа сағын, ну, пістің тадарлар же ниме. Азынҷых. Я, и тигбеендірлер. И ол аны апарыпча, анаң ары чох та чоғыл. Может, пірее пала сурынып парған кізі алтында салған полар, может, пірее андағ ниме. Но полар кӧр полбаандырлар. Ну, анаң тіпче, хуртуйах тастың соонда тайма чох, конечно, ниме. Пу, ол кізілерді прай ӱреп парған теен. Пір саңай, ну, типа, піди сон сурыстыра. Анда ниме полған. Байкал аҷам 2003 чылда ӱреен. Сірернің мында Хуртуйах тас хысхаҷынох тур пари. О, ол Хуртуйах тас хыринда мин пызаа хадарған кізім дее. Тимоша Читопоевтең хада. Иккелең ол анда ойнаҷаң полғабыс. Ол Хуртуйах тас. Орны хыринда, я? Я, орны полған ол анда. А, кӧргезер апарғалыхты? Апарғалыхты анда ол полған. Анаң, аны пістің аалдағы, мына пу тедігі турада чӧрче, Тахтобин Байкал. Ой, совхозтағылар. Ол Хуртуйах тасты хасханнар нооза. Ам Василий Иванович, пу Тахтобин Байкалдың чоох. Ам ол кізілер дее пірдее халбады, чахсы хана халдым теен. Вот. Анаң чынды Худай даа албинча мині. А сірер дее анда аның хыринда ойнирға прай чаратчаңнар? А ол анда поле полған за, а пу аал хырии прай хыралар полҷаң за. А малларны хадарҷаң мының алнында, пызааларны иккелең хадарып, деп, пірігіп алып, очередьле хадарҷаң полғабыс за. Іккілерді, мындағ ізіглерді кирҷең полғабыс, худырахтарын кӧдіріп алып, тудырып алҷаңнар. А хыра, не дай бог, хыра кір парар. Всё, штраф улуғ. Хырыстап следі барадыр. Андар кізілер чӧрҷең, кӧрҷеңзер бе? Хайар. Хуртуйах тастар. А мының алнында анда кізі дее чӧрбеен полған. Нимес. Ноға, ноға. Соонаң на мин мында чох полғам уже. Нимеде полғам, Абаканда, наверное, пол чӧргем, Алибейде бе. Килгем, соонаң исчем, апарыбыстырлар тіпче, анар хазып. А сірернің улуғларыңар анда чӧрҷеңнер бе? Улуғ іҷеңер. Конечно, чӧрҷеңнер. Чӧрҷеңнер бе? Я, я, я. Хуртуйахтасса чӧрҷең олар. Азыраҷаң поларлар. Кирҷем азыраҷаң. Аның соонда музейзер ноо чылларда апарысхан, пілбинчем, таң 54-тең, я, хайди даа. Аның ол тустағызын мин пілбинчем уже. Анаң ағылған тілі пілчем мында полған. А орнында чӧрҷеңнер. Хуртуйахтастың ол Хасханың аймағына киліп, иліг тастаҷаңнар парча прай. Амды андағ, ну, амды, ниме, пу нименің, радио, телевидение хоостыра итчелер. А мына анда киртініп иткеннер. Всё. Андағ даа ол орынға пазарҷаңнар. Я, я. Ол орында. Ниме танығлығ, Анхак аалда хаҷан даа улуғ школа полбаандыр. Пасталығ ла. Совет тузында нинҷе пала мында ӧскен. Улуғларына хости аалларзар ӱгренерге чӧрерге килісчең. Ноға мында сигіс класстығ даа школа пӱдірбеділер ни? А сірернің мында нинҷе классха читіре школа полған? Ма минің тузымда тӧрт классха читіре полған. Андағ даа мында ортымах школа хаҷан даа полбаан? Полбаан пірдее. Пилтірде полҷаң, ам община тіпчелер. Ол Пилтір. Анда читі классха читіре. Анаң сірер анда чӧрҷеңзер бе? Я, мин анда ӱгренгем. Анаң Эспитерде парысхам. Анда сигіс классха читіре минің тузымда полған. Абым анда читі класс тоос, анаң чааға парып. Олар Теректер аалындағы Маткечігдегі, или Мағат Кічіг тіпчелер бе. Анаң пістің аалдағылар прай анда Пилтірде чӧрҷең ӱгренерге. Минің дее тузымда пис классха анда чӧрҷеңнер. А ноға мында пірдее палалар кӧп ох полған полбас па, ноға школа пӱдірбеділер ни? Школа мында полған ол пай туразы, Анхактың туразының орнында, мин ӱгренгем анда. Ну, улуғ школа. А анда школа чох орнында. А ниме? Ам пӱдірген школа мында. Но мин... Алар хости-хости турча, аннаңар ары-пеер сығыңнар, пансион полған, не полча. Пансион полған, а ниме, учительлер, может, етіспинче. Ещё оларға надо тура пӱдірерге кирек. Аннаңар, наверное. Мының алнында ол аал пір полған, совхоз тузында, совхоз тим, колхоз тузында. Пістің пу аал Пилтірнең хада полғаннар. Тадар Пилтірнең хада. Мының андар алдыра, ниме полза, че, выборлар полза, пу чабан расчёттар итчелер, прай анда чӧрҷең полғаннар. Абым Пигіл полған, тадар ады, казах ады Владимир Егорович, Владимир тіҷеңнер. Короче, харындазы чаадох полған, Пиксен полған. Анзы анда халған. А мин абым ам анда олғам чуртапча анда. Олар абымның туразында. Андар кӧс киліп, мының алнында кічіҷек чабал тураҷах полған. Анаң ол 68 чылда, 69, ол наводнение полғанда. Иртен тур килзем, суғ, огородымда суғ. А меге ол даа кирек, сырғай тудым, ал футыр салчам да, кірлес тох, палыхты. Хайдаң палых полар ам. Анаң анда огородымда ох сали хил пас чӧрчезім. Анаң ӱр дее полбаан тіҷем. Тоозыл парған соонда. Абымны арестовать пол парысханнар, чозапсызың. Анаң, а мині иирде чабараң тізе, пиҷем анда тёткам чуртаан, казармада. Анаң ол мині аластырып алып, мының алнында костюм кизіпчеңнер дее, кічіҷек рабочий костюмнар полҷаң даа. Анда костюм кизіп алып, анаң андар. Анаң поездтең катайланып алып, Чуртасха парарға. Анаң апарып, Абазада апарча зе. Анда Абазада детдомға пирчелер зе. Анаң детдомнаң тиспіскем. Анда тайғада чуртағлап чӧр. Анаң соонаң 2 чыл пазынаң айланғам. Ибзер алдыра. Анаң Пилтірде ӱгренгем. А кемзер айланғазар? Ибзер ох килгем. А кем ибде полған анда? Абымны одыртпаандырлар анда даа. Ол чабан полған, мының алнында тракторист полған ол. Анаң пазына чир тӱс. Ол лопатанаң пу тизек грузтаҷаң полғаннар. Ол тизек ол трактор ӱстӱне тӱсіп, кабинада чабыра бастырып, ана чабанға кір парыбысхан. Вот. А сірер хайда тайғада чуртаазар 2 чыл? Мин пастағын немеде чуртаам, Учил тайғазында чуртаам. Анда Байбах ӱреккен полған. Ол чуртастым. Ол Байбах ӱреккеннің ады хилең анда чуртаабыс. А алтыбыста неме полған, Первомайский гурт полҷаң, дояркалар турҷаң. А минің анда абымның пиҷезінің ооллары полған, ағас тартчаңнар машинанаң, пістің леспром, пу новостройкада комбинация алдыра. Аны мин аларзар парчам, парҷаң, парғам за. Аларны таппаам, анаң ол ӱреккенні даа орта полчам. Аны. Сірерге нинҷе час полған анда даа? Меге анда даа 13 часта полғам мин. Иҷем ӱреенде 11 час полған. Абаңар анаң сірерні чідір салған полар? А абым сағынтыр, мині тігі Маткечікте чуртапча тіп сағынтыр. А кізі чох тіп аны. Амды Анхак аалның чоғархы саринда паза пір тас турча. Кӧрінче, мында кӧрген чох полған. Аннаңар аны ӧбекелерібіс ідӧк тикке турғыспаан поларлар. Но ниме, хайдағ чирні таныхтааннар олар пу таснаң, піліп аларбыс ни піс амды. Че ол тас турча, сизіндірче, хайдағ пурунғы, олаңай нимес чирде чуртапчалар Анхак аалдағы кізілер. А піди тиртпин ме? Я, тиртпин, анаң хайди ниме. Вибрация килче, чылығ килче. Сірернің аалда хайҷылар, хамнар полғаннар ба? Хайҷылар полған. Ниме, иҷезі, абазы, абазы оолғы полған. Кемнер? Иккенти Иптышев. И аның, ниме, оолғы Апанис Иптышев. Хайлаҷаңнар. И хараазын, ну, телевизор ниме чохта, хығырып турда хайлапчаңнар, пілчем оларны. Че Иптышев Иккенти и оолғы Апанис. Тадар иблерін мында кӧрбеем мин. Тадар иблері мында толдыра полған. Мында ноға-да ол туралар, ибҷектерде прай аялласханнар. А мында даже кино суурғаннар. Пу тадар ибінде. Кайбаровтарның туразында ол тадар ибі ам саял парған прай. Пу Свердловский киностудия суурғанҷа. Хайди адалған ол? «Конец императора тайги». А, ол ибҷекте суурғаннар. Я, анда суурғаннар аны. Анда прай хрен деген нимелер суурғаннар. Ол тадар ибі пістің аалда улуғ полған, пістің дее мында полған, кирҷімнің. Тадар ибі мында полған турды полған. Мына алнындағы тураларда. Ам кӧрінминче пірдее тадар ибі, сында. А Хызылғайза чӧргезер бе пірее хати? Хызылғайза чӧргем, ноға чӧрбес. Кӧзіткеннер, мин позым аны кӧрерге чӧргем ох, но таппаабыс аны. Ол тігіне, а, мының пу тура харығ полча. Ол нимеде, мында хойым. Ичкім пірее 200-300 метр, может, хаялар піди хыйын чача, ниме, иніс. И аның хоостыра анда оймах. Анаң чоохтаҷаңнар, ниме, Адыйды кире тастапсаң даа, Адый ағбанда сых килген. Ол оймахха кире тастапча. Колодец или хутух тіпче тадарларнаң. Кире тастапча, анаң ағбан ортазынаң, ну, ортазынаң нимес, а суғдаң сых килче. Уже Адыйда анда. Чол хайдағ пар? Я, пар осхас. Улуғ чирлер бит ол. Улуғ. Анда же чаалар хайдағ? Чааласханнар. Джунгарларның и хазахтарның, казахтарның даа. Анда же пас, ниме, тоозылған. Совет тузында Анхак аалы Ворошиловтың адынаң ал чӧрген колхоз полған. Аны хоостыра ам даа кӧп кізі пу аалны Ворошилов тіп адапча. Мынаң сыххан кізілер хаҷан даа пос чиріне поғдархапчалар, кӱстенчелер пеер кил парарға, тӧреен-ӧскен чирлеріндӧк халғаннары наа туралар пӱдірчелер, аалдағы чонға тӧллер хозып, Анхак аалның тархынын анаң андар апарчалар.